ndikumenya iwe ulina ineyo iwe ndikumenya iwe swa UTM natenga ine naita na ndi akulu ena kupita pambali ndikuti ine ndifuna ndidabwe kuti uyoyo akukamba za upandu kwa ineyo inu mulipo mpano simukumulesa not kuti chifukwa ndine vice president koma ndine chiwalo chimozi cha UTM koma mkulula akulankhula zoopsa zimene zijazo ndiye mmene anandiyankhira ananena kuti timvesese kuti anthu okambiranji zimene zizi timvesese kuti anthu okambiranji zimene zizi ndina kalapenda to pali nkhani apa kumene kuchokera sindikuziwa ndi kuzati ndakulandisa kuli gulu la anthu anyamata afuna kumenye ali ukuku afuna kumenye ndiye monga munthu ndinapsa mtima monga munthu bwana kuti afuna kumenye ndinapsa mtima kuti sine tukamwana kuti munthu angobwera kuti azikunimenya makofi so I was ready kuti andimenya chifukwa chani so I was charging nanenso kuti why ndiye anandikodola kanyamata kisindikuziwa mpaka na lero anandipaka chonchi ndinoti ukosi zili bwino naye ndakutuluka ndinafusa chika ndi chani anena kuti akutituma kuti tikumenye ndakulu omwewo achama titakulanditsa amene ajawo ndi amene atituma kuti iweyo tikumenye ndiye ndakwera galimoto kumapita ndiye Felix Njawala ananduza kuna kuti anthu akunena kuti usaoneke anatumira Khondowe anatumira Maina Zitwere ndi anatumizira Catherine Muzumara kuti usaoneke uzipita kunyumba kwa usaoneke napanga makani napita kumaliro makhala kumene kuchako naye panga mwambo wonse ndima kukhala pagulu pa anthu kwamati tikakupeza tikumenya ndiye ine poona kuti msanyozese maliro a munthu wamkulu so mukandifunsa kuti ndimapezeka ndimakhalapo koma sindimakhala nawo pagulupo chifukwa na kuti msapezeke ichi ndiye chilungamo chake anthu amene sakuziwa chilungamo chake ndi chimene chocho anachita kuletsani kuti musapezekepo usapezeke chingakhale kumaliro komwe usapite tikakuponda kumene koko chifukwa tinaona kuti akuluakulu ena andale anapita mpaka na kuchikangawa tinaona Timothy Ntambo tinaona achihana a Ford anthu akuluakulu hivi na mchipani chanu kupita kumene kucha timaona thuzi kuti anthu are on the ground koma kuno tausi sakuoneka uko koka chingamira thupi apo akatenga kuchokera kumochari akupita kuti zikukhala bwanji pamene ndikukonzeni popita kuchikangawa tinali gulu loti tinyamuke tipite kuchikangawa ndiye anandiuza kuna kuti iweyo usapite nawo ndiye kena kuti tikuchitika ndi chani kochingamira thupi napita nawo kwina kulikonse ndimapezeka koma sindimakhala nawo mugulu la anthu aja komanso nkhani zoyendesa maliro aja nayendesa nawo 100% kutenga ndalama kuchokera kuboma kupereka ku chipani ndimapanga nawo zimene zijazo kuyendesa kuti mwambo uyenda bwanji nali ine ndi akaliati timapange nawo limodzi koma zikafika uku zimaoneka zina nthawi imene yoyo ndimene anakumana kuti amene iyi sitikufuna kuti akhale president wa UTM tasankha Akambala ndikwasankha Akambala aja kuti iwowo ndiye president wa UTM iwowo ndikuvomera kuti ndi president wa UTM ineyo andichosa zimene zozo zimachitika sizo zobisa zimachitika